Yeah, obviously we could we could do better in the first half. We start well, but after it was difficult. But we knew it. We know it already. Now we are lucky that the gap between the other teams is very low, so everything is possible. We are not dead. We continue to work, to fight, and we work very seriously the last week. And now we are very motivated to start the second part of the season. İlk yarının zorlu geçeceğini biliyorduk. Buna hazırlıklıydık. Aslına bakarsanız ilk yarıya iyi bir şekilde başladık. Fakat arzuladığımız puanları toplayamadık. Yani gönlümüzden geçen puanları toplayamadık. Yeterli değil tabii ki. Fakat ikinci yarıya çok büyük bir umutla başlayacağız. Çok büyük umuda sahibiz. Puan farkı çok fazla açılmış durumda değil. Rakipler arasındaki puan farkı fazla büyük değil. Özgüvenimiz artmış vaziyette, motivasyonumuz artmış vaziyette. İkinci yarıda birinci yarıya kıyasla çok daha iyi bir iş çıkaracağımıza inanıyoruz. Gelmesiyle beraber takım yeni bir kimliğe büründü. Mustafa Hoca kendi mantalitesini takıma aşılamaya çalıştı. Kendi kafasından geçenleri bize aşılamaya çalıştı. Bu tabii ki bizim için bir avantaj diye düşünüyorum. Son maçlarımıza gelince özellikle Galatasaray maçında dikkat ederseniz çok büyük bir direnç gösterdik. Şans demek istemiyorum. Şans bir kez olur ama ardından bir beraberlik daha kazandık. Ard arda iki kez geriye düştükten sonra bir puanı kurtarırsanız şayet buna şans demek doğru değil diye düşündü. Yani biz gerçekten iyi bir direnç kazandık ve doğru yolda ilerlediğimize inanıyorum. The Super League is a kind of league with a lot of players like above 30 years old can play. Uh, but I think that this league can improve again, more improving if you can find some stability between the clubs or the clubs. I think the league can improve. But it's a good start. It's still a good league. Avrupa'da oynadığım liglerle Türkiye Ligi'ni pek kıyaslamak doğru değil gibi geliyor. Çünkü kendi aralarında bile belirli bir seviye farkı bulunmaktadır. Fransa Ligi ile Alman Ligi'ni bile kıyaslayabilirsiniz. Fransa'da çok daha genç oyuncular ön planda tutuluyor. Onlar üzerinden belirli bir sistem kurulmaya çalışılıyor. Belki daha hızlı futbol oynamaya çalışılıyor. Türkiye bakarsanız şayet Türkiye daha çok deneyimli oyuncuların sayısı fazla. 30 yaşını geçmiş oyuncuların sayısı çok fazla ama bu deneyimli oyuncuların sayısı da işte kaliteyi yükseltiyor. Türk futbolunda kalite daha fazla yükseliyor. İyi bir seviyeye geldiğini düşünüyorum. Daha da ilerlediğini düşünüyorum diyebilirim. No, not at all. I accept to come here because I know this connection. For me, it was like a kind of natural way to come here. They wanted me last season, like very soon during the mercato. I signed very early last year, and I know the feeling about the two clubs, and that's why I feel comfortable here. That's why I feel like home. I enjoy my time in Bursaspor, even if it's not finished very well. And in Ankara, I'm here again, and that's why I really hope to maintain on the team in the league. Why not to continue after? But this is another story. But I feel like I was in Bursa here. Ankara Gücü ile Bursaspor arasında çok büyük, sağlam bir, sıkı bir dostluk var. Bunu daha önce de biliyordum. O yüzden Ankara Gücü gelmekte herhangi bir tereddütüm olmadı. Çok kafam rahat bir şekilde buraya geldim. Ankara'daki yaşamdan memnunum. Tabii ki Bursa'daki hayatım da gayet güzeldi. Fakat orada tabii istediğim, arzuladığım şekilde ayrılamadım. Hoş bir şekilde ayrılamadım. Ama şimdi Ankara Gücü'ndeyim. Buraya gelirken, buraya imza atarken çok fazla tereddüt etmedim. Ama her ikisinde benim için ayrı yerleri var. Yeah, like I said before, in Turkey, I feel like home. I'm here now for 5 years. My son grew up here since he's like baby. Two of my daughters are born there, so I feel like home. I can speak Turkish, but I'm ashamed to speak. I hope I will speak really fluent soon. I'm taking lesson. My brother live here too. He live in Istanbul. He live in Antalya too. He opened some the academies of Paris Saint-Germain. So, like I said, I feel home. That's why I'm here. I'm comfortable. That's why I really try to give my best every time when I'm here. I know because I know the meaning of to being here. Türkiye'deki hayatımdan gayet memnunum. Niye memnun olmayayım ki? Çünkü ailem de burada gayet huzurlu bir yaşama sahip. Burada yaşamaktan gayet mutlular.
Benim oğlum var. Oğlum ta küçüklüğünden beri Türkiye'de yaşıyor. 2 tane kızım var. İki kızım da burada doğup büyüdü. Sonra bir abim var. Kardeş abi. Evet abi. Bir abisi var. Onun da Antalya'da Paris Saint-Germain Futbol Akademisi var. O yüzden Türkiye ile bağlarım çok sağlam. Burada yaşamaktan gayet mutluyum. Burada tabii ki yaşamayı sürdürmek isterdim ama onu net olarak tabii söylemek mümkün değil. Ben olayım, ailem olsun. Burada gayet mutluyuz. Zor. Ankara gücü taraftarı. Biz ikinci yarı geliyor. Çok bir ilginç yarı geliyor. O yüzden tabii ki bir destek lazım. Biz hazırız. Biz çok iyi çalıştık burada. Ve inşallah daha iyi olacak bizim için. Bir 2-3 çok önemli maç var geliyordu. Ama onlar tabii ki onlar stadyumda bitiyoruz. Hazırız. Hep beraberiz. Biraz zor.